Ayaw na ni Astra na ano, na Sira si pasusuhin. Scarlett. Tumapat ibig niya ha. Dahil tati, oy, alay sa tati aso. Nag-cute. Ano yung tinagan na ngayon? Happy. Happy! Happy daw yung pangalan. Kita ayaw parang ano ni Astra. Ayaw niyang pansin ni. Napanidyan yan. Wala. Winter. Nag-cute yun niya. Alagaan na lang Ate DJ Kwa. Aso ni Auntie Del. Ha? Ano? Ano? Astra! Mabisin kan Astra! Astra baby! Baby Astra! Ata eh. Babae mo ala ito eh. Aso ni Jaisel.